Dam maw Zomi, tuni Zomi a ding Zomi cih thulu tawh kikum ni. Public Voice TV, Zoland Voice TV le Radio NUG pan kei ka min Khanpi hi. Zomite a ding na hoih sep kuamah kikham thei lo hi. Zomi i cih pen pawlpi khat i neih hi lo, beh khat i neih hi lo, khuatual suak khat i neih zong hi lo a, Zomi khempeuh i neih ahi hi. Zomi pen Zomi Federal Union te a hi lo hi. Tua mah bangin Zomi min pua kipawlna tuamtuamte a zong hi tuan lo hi. Tua kipawlna tuamtuamte pen Zomite a hi zaw hi. Tua ahih manin ko bek Zomite a ding nasem ding cih pen picin lohna kipatna hi. Deidanna kipatna zong hi. Zomi sungah deidanna om lo ding, Zomi sungah Zomi a ding nasem nuamte kikham thei lo ding hi. Zomite khantoh nang kuama sep ngak kei ni. Ei Zomi khempeuh in na i sep kul ding hi. Zomite pil cih ding na ut hiam? Zomite pil cih ding na ut leh ei khat ciat in hih sang pil zawk kul hi. A makai kipawlna sungate bek pil cih pen Zomite pil cihna hi lo hi. Hai taktak hang ei ci-a i kigensiat sat sang a pilte tatzia, sepzia, kihekzia i deihte etkakin ei mahmah tua danin nuntak sawm lehang hi pah lo ahi hiam? Zomite hau cih ding na ut hiam? Zomite hau cih ding i ut leh ei tekin tua sang i hauh zawk loin Zomite hau zaw lo ding hi. Tukha na sum lut sang maikha ah a tamzawk ding thupi hi. Ei tek i sum lut khang henla tua teng gawm lehang bek Zomi min pua a kikhangto zo pan ding hi. Zomite kilungtuak ding na ut hiam? Zomite kilungtuak ding i deih leh nang le keimah in i Facebook wall sunga, i biakinn sunga, i nasepna ah, nopna dahna ah, i kikholhna ah, ei hanga midangte hoih lohna i kizelhsak sang midangte hoihna kizelsak lehang hong lemtuam pah ding hi. I deih takpi le sem takpi ding hi hang. Zomite kipumkhat ding na deih hiam? Zomite kipumkhat ding i deih leh nang le keimah in i ngaihsut dingah kipumkhat nang ka sep bang om hiam cih hi pah hi. Zomi i cihteh ei mahmah a thupi pen na hi pah ahi lo ahi hiam? Kua khiatkhiat lai ding i hi hiam? Zomi a kici lakah nang na kihel leh midangte sep ding na gelgelsak sang ken bang sem khin ka hiam cih hong thupi pah ding hi. Zomite tua sang i khantoh lohna pen mi hong simmawh hang, mi hong khaktan hang cih ciang tawh i hehheh leh sep ding hong tawm mahmah ding hi. Zomite tua sang i khantoh lohna pen mi hong simmawh khaktan hang hi loin, tuate kantan sawm lo le tuate tungah kinga a nasem lo, a thumthum, a koko, a hehehte hang hizaw hi. Tua dana i ciakciak sang tua kipan pau lo phun loin tua khaktannate le simmawhnate kantan sawm lehang i thumthum, i koko, i heheh sang manlang zaw kha ding hi hang. Tua ahih manin Zomi a ding midang mawhpuak hi lo a, Zomi a ding Zomite mawhpuak khatvei a kiphawksak hi ni. Zoland Voice TV pan kei ka min Khanpi hi. Lungdam.